Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye Seytakayeva çalışam. Hayırlı aqşamlar. Aqmescit mikrorayonlarınıñ sakinleri içün eyi şaraitler yaratıldı. Aqmescitte analıq ve yüklülikke bağışlanğan beşinci forum keçti. Qırımda qırımtatar sanayı-sanatlıq laureatlarını ilân ettiler. Boks boyunca Rusiye çempionı Ahtem Zakirov nasıl etip Avropa birinciligine azırlana? Belaya Altı qasabasında elektrik ağlarınen olğan problemler çezildi, Boğurçada ise çoq beklenilgen yol açıldı. Mikrorayonnıñ sakinleri yıllarca çuqurlar yollardan ve üzülgen teller tübünden yürmege mecbur ediler. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Ablayevlar qorantası Belaya Altı qasabasına köçip kelgenlerinen berli ışıq olması aqta arzu ete ediler. Nakonets-to uje est polnotsennyy svet u nas. Vot vklüçay. Evelleri olar qonşu köylerinden elektrik tellerini çekip, demir tiremeler yerleştirmege mecbur ediler. Amma bu havflı edi, yaramay avadan tel üzüle edi. Uje i jena umela zavodit generator, kak bı tejelo bylo. Ves dom stroilsya polnostyu bez elektriçestva, tolko vruçnuyu vsyo meşali beton, vsyo tak. Çoq yıllar devamında 150-den ziyade ev yarıqsız, suvsız ve gazsız ömür keçire edi. Şimdi ise Qırım akimiyeti federal programma boyunca bütün kerekli kommunikatsiyalarnı qurıp başladı. Segodnâ mı imeem ne tolko dorogu i nahodimsâ na takom vot, naverno, vajnom sobıtii, osobenno dlâ jiteley massiva Ana-Yurt, eto elektrifikatsiya, kotoraya byla, po suti dela, v kratçayşie sroki realizovana, eto stabilnoye elektrosnabženiye, eto uverennost v tom, çto ne budet nikakih kolebaniy ili pereboyev. Elektrik ağlarınıñ uzunlığı yedi kilometrden ziyade, işlerge ise qararnen 38 million ruble masraf etildi. Segodnâ v massive Ana-Yurt zaverşili i sdali v ekspluatatsiyu linii elektroperedaç, i segodnâ u lüdey ostались tolko dobrıye vpeçatleniya, çto v domah teper stabilnoye naprâjeniye, svetlo, ya nadeyüs, çto teplo i uyutno. Boğurçada ise devamlı tamirden soñ merkeziy Selskaya adlı soqağı açıldı. Bu işni Aqmescit memuriyeti becerdi. Bugün bu vaqia aqiqiy bayramğa çevirildi. Nuri bey mında 20 yıldan berli yaşay. Aytqanına köre, böyle keyfiyetli yol mında evel iç bir vaqıt olmağan edi. Nakonets-to dolgojdannaya naş meçta sbılas. Sdelali dorogu, snyali grunt, postelili şçebень, tam eto, kak oni govorât, plyonka snizu, tri sloya asfalt postelili, mı daje ne verili etomu, kak-to neprıvıçno bylo. Yañı yol boyu bordürler yerleştirildi, piyadeler zonasını bir metrgece keñleştirdiler. Protyajonnıst etoy dorogi 1750 metrov. Gosudarstvo potratilo okolo 80 millionov rubley na etu dorogu. I vot na segodnyashniy den vı vidite, avtobusı ezdit, vot. I vsem lüdyam priyatno eto vsyo videt. Qırım Cumhuriyetiniñ başı Sergey Aksönov köylerni alqağa almağa tevsiye etti. Bu em sakinler, em de aydavcılar içün pek oñaytlı olacaq. Qırım akimiyeti bu yönelişte kelecek sene çalışıp başlaycaq. Naciye İsayeva, Muhammed Zekiryayev, Rafael Vahidov, Millet içün. Yarım asırlıq dostluq, Qırımda Rusiye ve Kuba işbirliginiñ 55 yıllığı ve Gavana şeeriniñ yubileyini qayd ettiler. Cumhuriyetniñ paytahtı 500 yaşını toldurdı. Bayram Medeniyet, sanat ve turizm universitetinde keçirildi. Teşkilâtçılar kübin yırlarını ve oyunlarını azırladılar. Tedbirniñ musafirleri Latin Amerika medeniyetine daldılar. Kubanen Qırım akimiyeti eki yıl çalışa, bu vaqıtta onlarca medeniy leyha beraberlikte amelge keçirildi. Yarım aydan soñ yañı biznes leyhalar tizilmesi planlaştırıla. Eki taraf arasında endi muzakereler keçirile. Yaqında Kubada Rusiye eyyeti bulundı, onıñ terkibinde Qırım Cumhuriyetiniñ vitse-premyeri, maliye veziri İrina Kiviko oldı. Memleketimizniñ vekilleri olarnen import tizilüvini ögrendiler. Мы разговаривали с Министерством финансов, разговаривали с финансистами в муниципалитетах, то очень похожие цели, те же, что и у нас. Рост доходов и сокращение неэффективных бюджетных расходов. Я так была удивлена, вроде бы летели 13 часов, летели в совершенно другую страну, а проблемы у нас общие. Aqmescitte Qırımda analıq ve yüklüklik forumı dep adlandırılğan tedbir olıp keçti. Kelecekte ana olacaqlar içün mütehassıs ekimlerden master-klass, sergi ve aqiqiy bayram teşkil olundı. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Dülber narat, oyuncıqlar ve çeşit renkli girlândalar. Ticariy merkeziniñ salonında aqiqiy bayram. Beşinci Qırım analaq ve yüklülik forumı öz işini başlay. Я хочу всем об этом сказать, до всех достучаться, и чтобы все это обращали внимание. Zemaneviy donatmalar, oñaytlı palatalar, mıtlaqa profilaktika ve ağırlıqqa qalğandan evel aş qoşmalarınıñ içilüvi. Kelecekte ana olacaqlar içün master-klassnı perinatalnıy merkez bölüginiñ reberi Arsen Ziyadinov aça. Последний год мы получили 6 аппаратов кювезов для выхаживания новорожденных с экстремально низкой и очень низкой массой тела новорожденных. Мы получили экспертного класса дыхательную аппаратуру, та, которая позволяет протезировать дыхание, то есть поддерживать дыхание. И мы уже признаны на пятой всероссийской премии специалистов перинатальной медицины первые лица. Мы получили эту премию, потому что мы внедряем уже технологии. Мы уже стоим на том уровне, когда мы тоже можем давать миру свои современные технологии и говорить о своем большом опыте работы. И поэтому у нас рожать безопасно, что очень главное. Tecribeli ekimler aktual mevzularda faydalı mesleatlar ve tevsiyeler bereler. Em de bu meydanda kelecek ana-babalar yüklü ve doğğan balalar içün mal ve hızmetler sergisinde tanış olalar. Analıq Alitsiya Trusova içün öz biznesini açması içün tilsim berdi. Şimdi o yüklü qadınlar ve analar içün tükânda reberlik ete. Когда планировала ребеночка, и у меня вот родилась эта идея, что я буду этим заниматься, и мне хотелось всех мамочек нарядить, украсить, чтобы рассказать им что-то. Вот. Yüklü ve analıq forum dep adlandırılğan içtimaiy leyha bu seneniñ başında öz işini başladı. Tedbir er üç ayda bir kere keçirile. Сегодня у нас выступают эксперты в области беременности, материнства, также и детства. Это главные врачи родильных домов города Симферополя, перинатальные психологи, инструктора по грудничковому плаванию, педиатры, психологи. Kelecek sene teşkilâtçılar Qırım anası adlı yañı mukâfat leyhası çalışıp başlaycaq. Yarışta karyera ve analıqnı birleştirgen qadınlar iştirak ete bilecek. Safiye Şukurova, Sultaniye Sitakaeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Gresovskiy adlı raatlıq bağçasında yañı sportiv klaster peyda oldı. Roledrom, tennis kortı, turnikler ve trenajörlar. Bular episi faal yaşayış tarzı içün kereklidir. Bundan da ğayrı futbol meydanı ve ayaqmaşina yolçığı abadanlaştırıldı. Этот проект мы реализовывали на протяжении двух лет в два этапа. В этом году уже мы завершили работу именно по созданию спортивных территорий. То есть это вот мы видим прорезиненные современными покрытиями спортивные площадки, футбольные поля. Аналогичные проекты будут продолжены к реализации в следующем году. Как мы говорили, у нас данный проект реализован в рамках национального проекта формирования современной городской среды. На территории Республики Крым в этом году реализован 21 общественная территория. Поэтому это одна из тех территорий, которые мы сегодня открываем. И до конца года мы еще планируем открыть у нас общественные территории в городе Евпатории, в городе Ялта и в городе Керчь. Yaş sportçılar yañı meydannı birden begendiler. Tantanalı tedbirde şeñ ve eglenceli programma azırlandı. Eñ kiçik musafirler içün animatorlar çalıştı. Şeerniñ yetekçi icadiy taqımları çıqışta bulundılar. Ateş şousı ise iç bir kimseni pervasız qaldırmadı. В рамках реализации программы «Комфортная городская среда» был создан спортивный кластер, на который было потрачено 38 миллионов. Очень красивый объект получился. Проект был согласован с жителями поселка ГРЭС. Сегодня много гостей приехало из города. Подошли жители поселка, много молодежи, которая уже попробовала спортивные все снаряды. Дети катаются, им нравится, все в восторге, мы тоже довольны результатом. Yerli sakinler olarnıñ köyünde baqılmağan yerde böyle sportiv meydanı peyda olğanı içün akimiyetke teşekkür sözlerini seslendirdiler. Хочется поблагодарить всех, кто имел хоть малейшее, хоть какое-то участие, принимал вот в этой программе. Жители поселка ГРЭС в свое время очень активно пришли, проголосовали за реконструкцию парка. И мы победили, причем с огромным отрывом от всех остальных парков города. Qırımda Derviza dep adlanğan ekinci regional qırımtatar sanat festival konkursınıñ neticeleri çıqarıldı. Dört nominatsiya boyunca eñ küçlülerni seçtiler. Tantanalı merasim Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrinde keçti. Qırımnıñ seksenden ziyade icadiy kollektivi mukâfatlanuv tedbirinde iştirak etti. Derviza festival-konkursınıñ iştirakçilerini muzıkal çalğı, vokal, söz ustalığı ve horeografiya kibi nominatsiyalarda taqdirleyler. Amatorlar da daa ziyade iştirakçiler oldı. Bir nominatsiya qoşulğan edi, ses ustalığı, söz ustalığı, daa doğrusı, pek istidatlı balalar aramızdan çıqtı, rayonlardan keldiler. Men pek sevindim. Demek, bizim qırımtatar tiliniñ daa kelecegi bar, daa bitmeycek, inşallah. Senege onı daa biz keñleştirecekmiz. Ve daa bir nominatsiya qoşmaq isteymiz. Kelecek senesinden başlap, toy çalğı taqımları arasında da bu yarışnı keçirecekmiz, bu yarışnıñ içinde. Meryem Murtazayeva Söz ustalığı nominatsiyasında ekinci derece laureatı oldı. Больше всего мне понравилось в этом конкурсе, что я почувствовала себя на сцене актрисой или артисткой, и я буду еще стараться, чтобы еще больше достичь еще большего результата. Horeografik sanat nominatsiyasında ğalebeni Midat Halilovnıñ reberliginde çalışqan Ateş ansambli qazandı. А именно этот фестиваль, этот конкурс дал возможность сравнить себя с другими ансамблями, занимающимися нашими народными танцами, нашими народными песнями и инструментальном жанре. Вот. И, конечно же, эта победа очень важная для нас. Teatrniñ zalında tedbirdeki epsi iştirakçilerniñ şerefine estrada-simfonik orkestriniñ kontserti yañğıradı. Derviza festival-konkursı Rusiyeniñ eñ güzel yüz milliy leyhaları sırasına kirdi. Tedbir, Rusiye halqlar dostluğı eviniñ cıyıntığında da yer aldı. Teşkilâtçılar Qırımnıñ Medeniyet vezirligi ve Qırım Cumhuriyetinde Milliy icat merkezi oldı. Ayşe Şulakova ve haberler taqımı. Qırımda yehudiylerniñ Hanuka bayramı qayd etildi. Tantanalı tedbir Cumhuriyet skverinde çıraqlar yaqıluvından başlandı. Bundan soñ Devlet akademik muzıkal teatrinde Or na Tikva, svet nadejdı adlı yıl mukâfatınıñ taqdirlenüvi keçirildi. Mukâfatlarğa kim nail oldı, bu aqta bizim levhamız. Aqmescitniñ skverinde yehudiy halq yırları yañğıray. Baş ravvin minora dep adlandırılğan mahsus çıraqnı yaqa. Hanuka bayramı böyle şekilde başlana. Это большая история нашего народа, первое зажигание ханукальной свечи, который дает нам мир, добро и так далее. Я пользуюсь случаем, что очередной раз я нахожусь в Крыму, поздравляю всех крымчан, всех евреев Крыма, а также весь крымский народ с этим замечательным праздником Ханукой. Aqşam Qırım devlet muzıkal akademik teatrinde devam ete. Mında Or na Tikva, svet nadejdı adlı yıl mukâfatınıñ laureatlarını taqdirleyler. Mukâfatnı ilk sefer keçireler, onı yarımada yehudiler cemiyeti tesis etilgeniniñ 30 yıllığına bağışladılar. On eki nominatsiya taqdim etildi, olarnıñ arasında maarif faaliyeti, jurnalistika ve hayriye işleri bar. Ya hoçu pojelati našemu konkursu, našey Or Atikve svetlogo buduşçego, çtoby u nas bylo mnogo nominantov, çtoby u nas bylo oçen mnogo ľudey, kotorye hotyat truditsya, tvorit dlya togo, çtoby vsem bylo jit horoşo i svetlo. Medeniy faaliyet saasında irişmeleri olğanı içün fahriy yarlıq Zarema Aliyevağa berile. O, Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetinde muzıkal sanaat kafedrasınıñ üyken ocasıdır. Oçen tsenю našu drujbu mejdu našimi natsionalnostyami. Naş Krım mnogonatsionalen, i ya şçitayu, çto mı dolžnı jit ogromnoy, bolşoy semyoy. Otkrıtıy mir dep adlandırılğan nominatsiyada Millet telekanalını ğalip seçtiler ve reberlikke yehudiy medeniyeti aydınlatılğan içün teşekkürler bildirdi. Vstupite k tseremonii vruçeniya. Nominatsiya Otkrıtıy mir. Hanuka qadimiy çıraqlar bayramı, yehudiy ibadethanesi viran etilgende minora çırağını yaqmaq içün yağ yoq edi. Tesadüfen tapılğan savut bir kün yanmaq kerek edi, amma bunıñ yerine o sekiz kün yandı. Bu aqiqiy mücize oldı. Без чудес была бы скучная и неинтересная жизнь, хотя сама жизнь это чудо. И то, что сегодня происходит на этой сцене, наверное, это чудо вдвойне, потому что это впервые, и есть надежда, что это будет из года в год умножаться и развиваться. Qırımda bayram sekiz kün devam etecek. Naciye İsayeva, Diana Bikmambetova, Rafael Vahidov, Millet içün. Kezlevde Moy novogodniy gorodok serlevalı festival keçti. Şu künü istegenler episi masalar üzerinde tizilgen interaktiv kvestlerde iştirak ete bildi. Şeerniñ teatral meydanında ise Ayaz dede poçtasını yerleştirdiler. Yılbaş müitine bizim televizion taqımımız da daldı. İştirakçiler Tılsımlı terek kvestini keçeler, bu yerde haritanıñ merkezinece hatasız yetip barmaq kerek. Kim kör soqaqqa tüşse, tapmacağa cevap bermek kerek. Я надеюсь, что этот лабиринт пройдут все, и все выиграют сегодня, и все получат хорошее настроение. Bugün bala ve büyükler içün sportiv kvestler ve rebuslar da çalıştı. Episi yarışlarnı yılbaş masalları mevzuatı birleştire. İstegenlerge marşrut kâğıtı berile. Umumen kvestte on dört noqta bar. Er birinden soñ iştirakçiniñ keçken basamağı qayd etile. Soñra flayer lotereya davulına yollana ve onıñ yardımınen ğalip belgilene. Festivalniñ programması keniş. Это и концерты лучших творческих коллективов города. Это, конечно же, награждение победителей конкурсов муниципальных. Kezlevdeki tramvay yılbaş arfesinde tılsımlı oldı. Onıñ içi girlândalar ve narat oyuncaqlarınen bezetildi. Bu yerde balalar icatnen oğraşalar, oynaylar ve master-klasslarda iştirak eteler. Meydanda ise Ayaz dedeniñ poçtası peyda oldı. Onı deral ellerinde mektüpler olğan balalar sarıp aldılar. Пижаму кигуруми, пандочку и милую канцелярию. А ты что заказал? Я попросила новый телефон. А со старым что? М? А со старым что? Ужас, Разбитый. А ты что попросил? Я попросила арену Beyblade и автомат игрушечный. Непонятно, что это, что это такое? Ну, автомат типа АК, а, ну, АК-47. Игрушечный автомат, да? Да, ну вы же знаете. А ты что попросил? PlayStation 4. Ты уверен, что э, Дед Мороз потянет такой дорогой подарок? Не знаю. Yılbaş arfesinde keçirilgen bayram kontsertnen yekünlendi. Ayşe Şulakova, Ruslan Minayev, Asan Zivadinov, Millet içün. Aqmescitte köy hocalıq yarmalığı keçirildi. Fermacılar yarımadanıñ çeşit regionlarından mahsulatlarını taqdim ettiler. Paytaht sakinleri meyva, sebze, et ve süt mahsulatlarını ucuz fiyatlarğa satın ala bildiler. Mevzunıñ devamı bizim levhamızda. Aqmescitliler alma satılğan yerde nevbetke tizilip turalar. Satıcılar işandıralar, mahsulat sır, fiyatlar ise tek quvandıra. Red almasınıñ kilosı 45 ruble, Golden ise 28 kümüş. Köy hocalıq yarmalığında müşterilerni nenen celp etmekni yahşı bileler. Ну, во-первых, хорошим обслуживанием э, культурным и качеством, чистотой, порядочностью. В общем, всем, чем можем. И ценами тоже завлекаем. Может быть. Не, я взяла, прям настоящий. Şeerliler balıq ve deñiz mahsulatı satılğan yerde toqtalalar. Böyle mallar mında Rusiyeniñ çeşit regionlarından ketirile. Müşteriler üç esas mahsulatnı eñ ziyade satın alalar. К Новому году в основном любят красную рыбу, икру, креветочки, мидии, но самые вкусные салаты. Havuç, pomidor, hıyar, çukundır, mor patilcan. Satılğan şey çoqluğından közler qamaşa. Aleksandr Dementyev qorantasınen yarmalıqlarğa er afta kelmege tırışa. O alğan malnıñ fiyatı supermarketlerge baqqanda bir qaç kerege ucuz. Берем все, то есть и овощи, и конфеты берем, да? Да. Да, все берем. Bu yıl devamında bütün Qırım boyunca 19 biñ yarmalıq keçirildi. Anda 28 biñ tonna mahsulat satıldı. Bunıñ içün 3 biñge yaqın ticariy yer ayırıldı. Fatime Seydametova, Diana Bekmambetova, Muhammed Zekiryayev, Rafael Vahidov, Millet içün. Qırım sakini Ahtem Zakirov yaşlar arasında boks boyunca Rusiye çempionatında ğalebe qazandı. Boksçı evge qayttı ve endi sentâbr ayında keçecek Avropa çempionatına azırlanıp başladı. Televizion taqımımız Ahtemniñ doğmuş köyüne yetip bardı ve çempionnıñ azırlıq sırlarını açmağa tırıştı. Mektepniñ balaban olmağan sport zalı. Tamam bu yerde, Cağa Quşçu köyünde Ahtem Zakirovnıñ idmanları keçe. Köyde ilk olaraq boks sektsiyasını Ridvan Abduramanov tesis etken edi. On eki yıldan ziyade Qırımnıñ çeşit yaşlı cıyma taqımını idman etti. O, 30 yıl devamında on beş sport ustasını azırladı. Olarnıñ arasında Ahtem Zakirov. Bu yigitniñ kelecegi parlaq olacağı tap yaşlığından belli edi. Это revanşist, konkretный revanşist, который, знаете, за каждый пропущенный удар старался отдавать два-три в оборотку. И это вот это именно основа его всех его побед. Böyle yanaşmanıñ neticeleri tez köründi. Keçken afta Ahtem yaşlar arasında boks boyunca Rusiye çempionatında ğalebe qazandı. Böyle muvafaqiyet qazanğan sportçunı cumhuriyet yolbaşçısı da hayırladı. Semetdeşimiz Ahtem Zakirovnı hayırlayım. Bu Qırım sportınıñ müim muvafaqiyeti. Çempionıñ idmancılarına ve ustazlarına ayrı teşekkürler. Yañı ğalebeler bekleymiz. Raqipler küçlü olğanına baqmadan turnirde Ahtem eminliknen küreşti. Er bir tutuşuvnı Qırım sportçısı beş sıfır esabınen yeñdi. Muvafaqiyet sırları aqqında bizge çempionıñ şahsiy idmancısı tarif etti. Vilin Seytosmanov aytqanına köre, er bir tutuşuvda Ahtem yaqın küreş keçirmege tırıştı, er bir raundda tezligini arttırdı. Для этого мы выполняем хитрые действия, хитрые элементы, подойти к нему, спинкой раскачать где-то длинным ударом первым, подойти в эту дистанцию и там уже работать. Zakirovnıñ üslübi, daimiy basım ve yapqan uruvlarnıñ büyük sayısı. Böyle tezlikni saqlamaq içün Ahtem bir-biri artından bir qaç raqipnen sparring keçire. Ahtem yanaşuvlarını, sportiv yolunı daa endi başlağanlarğa aça. Постоянно трудиться. В любом уголке есть соперник, да, такой же. И вот эти люди когда-то встретятся, да, вот. И вот кто больше будет тренироваться, тот и выиграет, я так считаю. Ahtem yanvar ayında birinci cıyma toplaşuvğa yol alacaq. Bu Avropa çempionatına azırlıq başlağanını kösterecek. Safiye Şukurova, Ruslan Minayev, Asan Zivadinov, Millet içün. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.